Vysočina, ole! Vysočina, ole! Gratulace k bodu, Honzo, asi příjemná spruha v těch posledních 4 kolech asi. Tak, to byl velice těžký zápas a nezačali jsme ho špatně, mohli jsme jít klidně do vedení a nevím, jestli Peťa naraz měl velkou šanci a jsme to proměnili. Třeba by to bylo jiný, ale druhou půli nás zatlačili, měli šance, ale kluci výborně makali dneska a za tu snahu a bojovnost jsme hrozně rádi, že ten bod máme. Že jste věřil v tom druhém poločase, že to srovnáte, protože Boleslav to stačila? Tak co mi zbývalo, soustředil jsem se jakoby na svůj výkon a chtěl jsem pomoct nějak manšaftu a Pětě hrozně krásně to trefila. A bod velmi důležitý a pro nás cenný. Lámalo se to v situaci, kdy jste vedli 1-0 a oni mohli dát 1, 2, 3 góly, když jste tam měl. Tak kdyby dali gól na 2-0, tak si trochu tvrdě už bylo rozhodnuto, ale naštěstí nedali a my jsme ten gól dali na 1 a říkám, jsem hrozně rád, že máme alespoň ten bod. Petr Hronek dal 5 gólů na jaře, umí to fakt střídat, třeba prostě tu koncovku je vidět, že... Jo, tak daří se mu, Jaromír Výborný zapad dobře, vlastně přišel v létě jako nový hráč a velká pochvala pro něj, bojuje a hlavně dává důležitý góly, takže super. Když jsem o tom namluvil o tom prvním góle, měl se to měl na rukách v podstatě? Ani popravdě nevím, jak to mohlo projít, se přiznám, protože jsem si myslel, že to budu mít. Takže to trošku berete na sebe? Nebo? No tak jakoby spoustu gólů, pak když vidím zpětně, tak si říkám, že to šlo udělat takoby jinak líp, takže hodně nevím. Jinak Milan Míšun na 100% velmi dobře to zvládl, co myslíte? Jo, odehrál výborný zápas, bojoval a taky sluší mít velkou pochvalu. Takže to může hrát? No, věděl jste, že bude dobrý třeba, nebo věřil jste to? Tak už ho znám a vím, že ten zápas zvládne a má zkušenosti takže jsem jakoby nepochyboval o tom, že by to nezvládl. Můžou tyhle body už stačit, nebo ještě potřeba přidat? Tak uvidíme, jak to bude se vyvíjet, ale my ty zápasy s Bílí chceme taky zvládnout, takže... Ale trochu se když z těch jeden zápasů z těch 3 zvládneme, vyhrajeme, tak už si myslím, že rozhodnuto. Malou chvíli jste tam odcházel od faninek, nechtěli vás pustit? No od faninek to byla moje přítelkyně, takže já jsem se na ní docela těšil po tom, co jsem dostal mezi nohy tak mě uklidňovala. Já jsem se hlavně uklidňoval sám. Já jsem měl co dělat, abych přelez ty reklamy. Už to bylo pro mě těžký. Ale po tom remízovém zápase se to asi přelézalo s nás, než kdyby ten zápas dopadl 0-1. Se nás přelízalo to pořád stejně. Když by to do takového citlivého místa, tak se to přelízalo hodně blbě. Ještě on to je docela vysoký, ještě do takový hranatý. Tak... Pojďme k tomu utkání. Asi spokojenost s bodem, nebo? Tak určitě lepší bod než 0, no. Jako my potřebujeme každý bod teďka o tu záchranu ještě a určitě se oceníme hodně. No. V prvním poločase jste mohli vést, ale paradoxně před koncem prvního poločasu jste dostali, byla to trochu rána? Tak dostat 2 minuty před koncem prvního poločasu byla vždycky rána, no. Ale já si myslím, že jsme se to oklepali dobře a zabrali jsme i druhou půli a nakonec to byl aspoň ten vyrovnávací gól. No. Ten byl jaký? Ten byl prudká rána prostě, no. Hodně rychlá, nebo golman v životě chytit. Ne, tak... Abych řekl pravdu, ani nevím, co golman dělal. No. Možná, že neviděl, tam bylo docela hodně hráčů, ale prudká nebyla ani... Nevím, no. Hlavně, že nám spadla. Úsměv na rtech, protože 5 branek, to je slušná porce. No, to já se spíš směju, že jsem přežil tu poslední ránu, než jsem dostal 5 branek, ale to je hezký určitě, no. Vy jste tady před malou chvíli říkal, že vás bolí teda různé části těla, tak co všechno bolí po takovém zápase fotbalistu? Tak to je různý, no. Mě teďka bolí tříslo, palec u nohy a mezi nohama, no. A do pátku se to všechno vyléčí? No já doufám, no. Teďka budu hodně regenerovat, zkusím to tak. Doufám, že to bude dobrý. Petře, mimochodem kvalita Mladý Boleslavi, byl to nejtěžší soupeř na jaře, možná spolu z Plzní, že ta kvalita tam byla, vy jste čelili obrovskou bojovností tomu. To nevím, těžko říct, já dokážu takhle to hodnotit, ale myslím si, že hlavně od nás tam bylo dobré nasazení a když takhle bychom hráli, tak se můžeme vyrovnat každému soupeři. No. A bohužel tam ty zápasy nám nevyšly, tak teďka jsme na to zapli a štěstí to aspoň takhle vyšlo. No. Když víte, že máte těch 5 branek, kolik byste chtěl ještě do konce sezóny dát? Měl jste nějakou metu, kterou byste vůbec chtěl? Ještě 5 jich dám. Nevím vůbec, neplánuju. Tak samozrejme po tých dvoch neúspešných výsledkoch nám velilo v tom týždennom mikrocykle trošku popracovať na takej tej psychologickej príprave.
dokonca ešte aj pred samotným zápasom na príprave som hráčom zdôrazňoval, aby sme nešli do zápasu so strachom, nejakou prílišnou nervozitou. Samozrejme, rešpektovali sme kvalitu supera, to treba povedať, vedeli sme, s kým máme dočinenia, ale ja som im prizvukol jedine takouto vierou a presvedčením, môžeme tento zápas a chceme dotiahnuť do úspešného konca. Super nie náhodou, myslím si, patrí najúspešnejším mužstvom, keď nie najlepšie mužstvo v jarnej súťaže. Čiže bolo v tom strategickom pláne bolo vysporiadať sa s ich ofenzívnou hrou, nakoľko majú tam veľmi dobré a vhodné typy. Myslím si, že ten vstup do zápasu a nakoniec aj ten celý prvý polčas sme zvládli pomerne veľmi dobre. A hlavne našou aktívnou hrou, neustálým napadaním, pohybom. A dá sa povedať, že sme v tej strednej zóne eliminovali tú údernú silu hostí. Snažili sme sa samozrejme po strate lopty, keď super prekonal našu prvú vlnu, ten priestor zužovať, zahusťovať, či do šírky, či do hĺbky. A sa nám to pomerne darilo a čakali na svoju príležitosť. Prišli tam samozrejme dve veľmi dobré situácie. Boli hlavičky Hronka plus hlavička Krejčího po štandardke. Super tiež hrozil tam po štandardke po našej chybe. No ale potom prišla veľmi pekná akcia našej strany po rýchlom protiútoku v rýchlej prechodovej fáze, kde obrovskú šancu zahodil Peťo Nerat. A v závere polčasu prišiel ako blesk z jasného neba gól hostí, ktorí išli týmto skutočnosťou do vedenia. Samozrejme, cez polčas som nerobil nejaké prehnané veci. Apeloval som na hráčov, aby pokračovali v tom výkone. Myslím si, že boli sme počas celého prvého polčasu viac ako vyrovnaným súperom. Bolo to nešťastné z našej strany, ale cez polčas som viacej apeloval na charakter hráčov, na morálku. Bol som o tom presvedčený. A to som im aj povedal, že v našich silách vrátiť sa späť do zápasu. Začiatok zase veľmi dobrý, tá 10 minútovka aktívna, no ale potom prišla nejaká taká 10-15 minútovka súpera, kde dominoval, kde sa plne prejavila ich ofenzivita. Vypracovali si veľmi dobré príležitosti, kde nás treba povedať, že podržal brankár Hanuš. Samozrejme, snažil som sa niečo s tým zápasom urobiť aj s týma striedaniami. Asi ste si všimli, že sme urobili niektoré zmeny v zostave. Niektoré boli samozrejme vynútené a niektoré boli vedomé. A myslím si, že za tú ochotu, takú drínu urobiť niečo s tým zápasom, s tým výsledkom sme strelili vyrovnávajúci gól a potom si dovolím tvrdiť, že takou našou umnou norou sme tento náš veľmi ťažký zápas dotiahli aspoň do toho remizového konca. Samozrejme, povieme si, chceli sme vyhrať, to je ako jednoznačne, to ja hovorím, ale na druhej strane musíme rešpektovať aj kvalitu súpera a po takomto zápase ja ten bod beriem, aj keď tá domáce prostredie velí výhrať, ale myslím si, že v tomto zápase bod, aj dovolím si tvrdiť, čo bol zaslúžený. Děkuji za vyčerpávající úvodní komentář pana Hypa. Máte prostor ke konkrétním dotazům, prosím. Co tam, pane Hype, zase ten inkasovaný byl docela zbytečný. Souhlasíte, že... Súhlasím, samozrejme. Futbal je o chybách. Super, takisto spravil 2-3 chyby. My sme ich nepotrestali. On nás potrestal, tak s týmto máme, trošku sa lobcujeme teraz posledné tie zápasy. Ja tvrdím stále a budem tvrdiť, že tá kvalita mužstva sa buduje odzadu. Keď máte kvalitný zadok, tak môžete byť úspešní. Pokiaľ budete robiť individuálne chyby, tak ako sme to robili v predchádzajúcich zápasoch, tak sa vám to vypomstí, alebo nebudete úspešní. Děkuji. Další otázky? Tak jak hodnotíš? Abych se tyto kroky, které jste učinili? Tak, myslím si, že z tých hráčov, ktorí nastúpili, ja som im pred zápasom povedal, majú možnosť, nehrávali pravidelne. Videl som na niektorých som videl viackrát, že boli zdravo takí nahnevaní a som im pred zápasom na príprave povedal, nech mi dokážu, že patria do toho mužstva, sú nakoniec členmi manšaftu a myslím si, že tie príležitosti sa chopili celkom slušne. Škoda, že nevyšperkoval ten svoj celkom slušný výkon Nerat, keď tam bolo zase niekoľko tých vecí, ale takú šancu, akú mal on, ale myslím si, že aj Krištúfek a hlavne Milan Mišun podal veľmi dobrý výkon na tomto pozícii.
pozícii stredného obrancu a potom sa pridal, tak jak som hovoril po Bohemke, že mi nevyšli striedania, neprišla tam žiadna taká výraznejšia aktivita, tak dneska musím povedať, že aj príchodom Pavla Dvořáka a tiež to oživil, svojím spôsobom to oživil aj Bazal, čiže myslím si, že aj tie striedania splnili svoj účel. Děkuji. Další otázky, prosím. Matyjocha přijel epizodní roli v dnešním zápase. Je to tak, že se teoreticky může to dosavadnou na ty 3 kola vrátit ještě zpátky do Buďka. Počítáte s ním zase? Tak pozrite sa, v týždni sa nám zranil pravdepodobne dlhodobo Marek Junger, ktorý má veľké problémy, čiže s tým nemôžem počítať. Dlhodobo je vyranený Tlustý, plus tam je Novotný, tam je Štepánek sa zranil teraz, čiže nám mi vypadlo 5-6 hráčov, Marek, ten len začína teraz prakticky, čiže aj ten káder som logicky potreboval niekým doplniť. A nakoniec on je nás stále hráč. Posledný zápas, hlavne posledný zápas, čo hrala juniorka na Bohemke, podal slušný výkon, preto som ho aj zaradil a svojím spôsobom som chcel aj prekvapiť ten záver, nakoľko viem, alebo čo som videl tie zápasy v Bčku, podal slušné výkony. Čiže bude s nama do konca sezóny, tie 2 týždne bude istotne s nama, lebo toľko nás není a na druhej strane aj treba povedať, že máme tam niektorých hráčov v tom karetnom ohrození, niektorí Vít, dneska Hronek, Šulek dohrávali na taký, ako to hovorí, morál, išli do krvi, čiže mali zdravotné problémy, ale dohrali to, čo si u tých hráčov veľmi, veľmi cením. To, čo som povedal, ten charakter, na čo som apeloval, charakter a morálka, myslím si, že aj keď sme stratili 2 body doma, keď to tak mám povedať, na tomto je spokojnosť istá. Prosím. Já se tam, jak jste mluvil o té situaci, nebo teda o té pasáži, kdy se Boleslav dostala do tlaku, bylo za příslušení třeba i trošku únavou týmu, že se klidně se vydali více. Tak išli sme na hranice, išli sme na krv, to je pravda, už sme nestíhali sme to prehusťovať, hlavne tam na pozícii toho defenzívneho štíta, tam trošku nám mal zdravotné problémy, Peťo Šulek, ja som to tam videl, ale myslel som si, že tam bude sa lepšie doplňať s tým Kučerom, tam boli problémy, tam potom na Magera nám odskakoval, tam sa to už nestačilo prehusťovať, tie obranné herné kombinácie sme už tak nezvládali, to zaisťovanie vzájomné a utekali nám tam. Treba povedať, že ešte raz to, čo som povedal, nás tam podržal Hany. Ale bolo to samozrejme aj kvalitou treba povedať, kvalita súpera, ktorý tej o ofenzivite a v tej ofenzívnej stránke činnosti má veľkú silu. Nie náhodou najviac gólov v Českej lige. Děkuji. Pokud je to vše, jakože